Devletin yuniorların hem gençlerin aralarında sambo çempionatında Pötr Kurunun terbiye edenleri kazandılar üç altın ödül. Devletin çempionnarı oldular Komrat komandanın liderleri, angıları diil bir yıl kazanêrlar bu titulu. İki altın kazandı Darya Vlah, angısı geçirdi hepsi güreşleri üüsek uurda da brakmayıp konkurentlerına şansları taramaa. Aleksandr Nedu hep ölä oldu devletin çempionu. Geçirip kızgın güreşleri, braktı geerdä kendi konkurentlerini da türlü çalımnarı yapıp kalktı pyedestalın üüsek basamına. Trenerin Pötr Kurunun laflarına görä, uşaklar yaptılar hepsi koyulmuş davaları. Наши лидеры не дали себе. Bizim liderlär vermedilär şans konkurentlerä. Daşa aldı ilk eri yuniorlarda hem gençlerdä. Saşa taa bir kerä tutturdu çempion titulunu 70 kiloyadan kategoriyada. Ona eni kategoriyaydı, dört güreş geçirdi, taradı hepsini bir çalımnan. Sevinerim, ani onda hepsi oldu. Одержал четыре победы, все болевые приёмы. Я думаю, что я рад за него, у него всё получилось. Nicä nışannadı Darya Vlah, yarışmaklar geçtilär pek üüsek uurda, zerä yufka konkurent yoktu. Toplandılar devletin en kaavi sportçuları. O koydu bütün kuvedini da oldu ilk. Kalan çocuklar seftä bölä yarışmaklarda pay aldılar, onun için kazandılar beşinci, altıncı erleri. Trenerin laflarına görä, pay almak verdi çok becermek onnara. Остальные ребята выступили немножко не... Kalan uşaklar diil pek ii uurda pay aldılar. Onnar küçüktülär 2-3 yıla konkurentlarından, da onnar debütantlardılar. Denedim onnarı, ii oldu onnarda. Слабо выступили. Просто они в этом возрасте ещё не обстрелянные, они на 2-3 года моложе, и поэтому я как дебютанта выставил и попробовал их на чемпионате Молдовы, у них тоже хорошо получилось. Kazaya hem Çeşmäküüyünü tanıttırdı edi sportçu. Mihail Berberin terbiye edeni Larisa Reşilän kazandı 80 kiloluk kategoriyada ilk eri. Pötr Uzunun sportçuları getirdilär kumbaraya bir altın ödül hem bronz. Valentin Çilingir 49 kiloda kazandı ilk eri. Pavel Koyucuklu oldu üçüncü, çünkü çıkmaa deyni finala yaralandı. Bizim çocuklar güreşti islää. İlk mesto aldı 49 kiloda Çilingir Valentin. Pek islää güreşti, islää çalıştı. Çok hazırlandılar. Üçüncü mesto aldı Kuyucuklu Pavel. Olaceydı ilkinci mesto, no kaybetti bir travma. Finala çıkırkan kaybetti bir travma da kaldı, bronz medal aldı. İsteerim sölemää, ani organizatorlara, te ani organizovat ettilär sorevnovaniyi, çok saa olsunnar. Biraz sıcaktı, no sıcakta kemiklär kırılmêêr, taa islää güreş olêr. Ölä deerdilär ilerdän dä. Nicä nışannadılar trenerlär, bütündän uşaklar pay aldılar yarışmaklarda üüsek uurda da gösterdilär, ani Gagauziyada sambo durêr üüsek uurda. Çok saa olsun anaları, bobaları, ani yardımnêêrlar bizä. Uşakları yollêêrlar zanятiyelär, hem diil bir yıl, uje edişär, sekizär, dokuzar yıl geler. Vot te o zaman da, nicä deerlär, çok islää yuurursan, hamur kabarêr da olêr islää ekmek. Devletin çempionnarı girdilär Moldovanın toplumuna da gideceklär bu yıl Evropa hem dünnä yarışmaklarına. Zinaida Konservlat, Tabaçuk, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.